Koj mus dab tsi los na niam Nuv Vaj? Kuv mus ntaus kuv qhov nplej nrad xwb mas. Ib yam tias noj noj ces txiav txiav nplej thiab, noog los luam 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 thiab ces nplej ces muab hlais tas ib txheej ces tshuav ib txheej ces tshuav cov niag nyuam qhuav txhawv nyuam qhuav no nws mam ho rov qab siav lig lig no ces kuv tseem tuaj ntaus ntaus tau ob nyuag hnab ces kuv tseem ev ib hnab los txog no. Me tub neb mus dab tsi na? Wb tuaj mus xauj nyuj tom liaj. Neb tuaj mus xauj nyuj los? Niam Nuv Vaj, koj puas khoom? Yog khoom ces tag kis wb mus txiav kab tsib, kuv cov kab tsib pem teb rau me nyuam noj na. Es koj tias kom nrog koj mus txiav kab tsib no, hais tiag los hais dag na? Ua yuv, me tub niam, cas kuv los nyob teb chaws no cas yus no yeej tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze, yeej tsis muaj neeg caw kom yus mus nrog luag ev ib qho dab tsi li. Luag tej taub tej dib txi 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 los luag yeej tsis hais yus ib los li. Cas hnub no neb ho kom kuv mus ev na? Yog tias koj hais li ntawd ces tag kis kuv mam nrog koj mus. Ntuj, thaum ub yus nyob ntuj qub qab peb nyob tim peb tej qub zog mas yus cog dib tej mas cog dib cog taub txi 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 ho yus tej kab tsib tej puv luj tej ces ntau li ntau yus coj neeg zej zog mus ev mus ev ev no coj los noj. Cas nim no yus los tej niag Hmoob teb chaws no thab niam zoo ib yam yus tej Hmoob sab ntuj qub qab no yeej tsis caw yus li es yus zoo nkaus yus pom luag tej kab ntsib ntev los luag yeej tsis caw yus ho tej taub tej dib txi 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 los luag yeej tsis caw yus kom yus mus. Es tag kis koj tias kom wb mus no, yog tias wb mus no yuav no xyov, kuv ua kuv tseem hais kuv niag Maiv niam os, lub niag kawm no ces ho loj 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 tas zog no kuv tsis muaj kawm li thiab, tshuav ib lub niag tom tsev ho ib nyuag me zog, ho ib nyuag me zog, tab sis ho ntuag qab tas li thiab ces no tag kis tej niag hlua los tu tag kuv tseem cem cem Ntxoov Vaj lawv tias kom ua ntsuag mus raws kauv raws npua teb kav tsij los, los tso los kho tej kawm no, no thiaj tau kawm ev na es tag kis yog tias nim no kuv kho tej niag yog nws tsis kho es kuv kho no ces kuv muab tej niag hlua kawm tej kho kho thiab kuv no kho tej niag qab kawg tso kuv tuaj wb mam mus. Es ua li tag kis koj tuaj wb mam mus. Es kuv tsis tau nug koj mus txiav kab tsib yuav nqa riam los nqa txuas na? Nqa riam nqa txuas los tau mas. Es nqa riam los tau. Xyov ua yam kuv hais koj txiv Ntxoov Vaj lawv tej riam tej txuas ces yeej tsis kho li os. Niaj hnub lees no riam txuas los, riam los khi tag ho tej txuas tej los ntais plab tag ces kuv tseem tsawm tsawm no no tseem muab hauv hauv thiab muab kho kho rau. Tej rab niag phem phem dab tuag ntshe mus ces ntshe lam nqa mus ho. Ua li tag kis koj tuaj wb mam mus. Yog nws mus ces kav liam lauj. Ub, niag nrad niam Ntxoov Vaj tab kaum sav. Ub, hnyav lub no ntshe laj mus txog tsev. Hlob Tsav, koj mus dab tsi lawm? Kuv tuaj mus xauj nyuj tom liaj tod no, ces los nyob no tos koj niam hlob tseem mus txiav taws pem, li koj niam hlob los no wb mam li los mus tsev no. Txiav taws pem kwj ha pem los? Yog kawg mas. Txiav taws pem kwj ha pem, ob hnub ntawm ib kuv tuaj mus mas taws qhuav taws ntau tiag tiag li os. Tab sis mas yog niam hlob tuaj pais txiav ces kav tsij txiav mas. Nws txiav los yeej cuag kuv txiav. Yus tib co nyob ua ke ces yus tsis tau khoom mus txiav, niam hlob ho mus txiav los. Tej ntoo tej ntawd taws ntawd yog nws li. Neb mus tso nyuj tom liaj tod? Ob hnub tag ntawd hlais nplej tas ces wb muab ob lub me nyuam nyuj coj los kaw tom liaj tod no. Tuaj mus xauj tsam ib chim nws ho muaj muaj kwj thiab ces tsam seb puas lam plam tes plam taw tej kwj li ntawd. Wb no wb txawm tias wb yuav ntes wb ob niag nyuj coj mus tso tom wb liaj tod thiab no. Zaub ntau li ntau, tiam sis mas Ntxoov Vaj lawv ces niaj hnub niaj hnub mus leej hav zoov mus yos tua kauv tua npua teb thiab ces yeej tsis tau khoom los nrog kuv khi nyuj ces yus niag poj niam thiab ces yus yeej khi tsis tau tej nyuj mus tso li, zaub mos li mos ho. Los, es nag hmo kuv pom koj ev ib nra los ho tsis pom txiv ntxoov, txiv ntxoov ho pais dab tsi lawm, nws ho tsis nyob tsev los cas na? Nws hais tsis rov qab pais yos. Nag hmo kuv pais xim txhuv tom lawv niag hoob xim, xim txhuv muaj ntxhib tiag tiag, xuas mas ntau li ntau mas ib txheej xwb. Kuv txawm hais kuv niag maiv niam tias yog xim txhuv xim phem li lawv ntawd xwb ces ntshe tsis tas xim, ntshe noj tas hnab ntawd ntshe yus tuav ntshe tseem zoo dua. Yog yus tuav mas yog tias thawj tom ntawd yog koj rhawv koj tsoov huv dua koj rhawv los lwm tom qab koj ho no rhawv mas zoo nkaus nws tseem huv zog lawv niag hoob xim ntawd. Kuv tseem nrog lawv niag poj niam sib cav sib cav muaj ceem kawg li hos hlob no. Tej poj Hmoob ntawd xyov cas phem luaj li a. Xim txhuv muaj ntxhib mas ntawd los tseem nrog yus sib cav sib cav thiab no, tseem sib sib cav pov khawv nkaus. Ho zoo li peb nyob tim peb qub zog sab ntuj qub qab ntawd mas xim lawv lub hoob xim no mas xim txhuv dawb tiag tiag li. Yus ces yeej tsis tas zawv li, los txog ces cia ua noj hab laj laib roov li os. Tiam sis lawv niag hoob xim no xyov cas muaj xuas mus ntawd li. Nws zaj ntev diam zaum no mas ntsaum plev ko taw xwb lauj. Ua ntsaum plev ko taw sav. Zaum no paub los os. Zaum no xav ua ceg taw pluav xwb los sav. Ib ntsis niam hlob txiav taw los neb mam lawv qab los. Es kuv ces ntsaum plev thiab ces hnyav thiab ces kuv pais muab tshuaj pleev ko taw thiab ces kuv pais. Ua ntawd ib pliag mam li lawv qab los. Ub, tau lawv tias niam Ntxoov Vaj tab kaum no, tab kaum tiag tiag. Ib nra hnyav npaum li ntawd tsis nrog yus tham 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 tham, yus ces twb laj mloog tag xa ntsaum plev nws ko taw no thiaj lawm, yog txhob li ntawd mas ntshe yus tseem laj mloog tas cas thiab.